Biamono, Manchu Morigelia, but we amazing voice of victory. Ime yawarari bogo wibo tambe ko bativyo ngomro koba sponsored no minto choil. Bono litko wiki yaita atoba no minto meri menda. Oyo tutebetinga na kiwe maboye boko gende skuru ya primary bwa sarigete mapema kari class ya gatano na ende nchirelia abana chinyaruka bako gende skuru barabanta bananesa chinde bahamana kurororo obo mabobo bwachencha nande kero bago teneni wanchira barokana babera banta banene baroranga mbabwene tukunya kobera skuru nsachinde asiba konya koba instructed ya mona balimu kwanyoro bachire chia tuwa chinde eyo ne wiki ya tuwa no yominto ase wiki yiga ntendo yominto ga kwanya bojarinde ngakyokugera muraga totaracha yaba bose karibu ase studio biore asante biore nke karibu ase kamera neriri aina kitokoroka ngoro Sebastiano Sebastiano utaile korago sorra secretary yeso ngatulia aiga nturigo itonde ene studio ya Amazing Voice of Victory no tubwata mu TV ya Amazing Voice of Victory ntubwata mangana ndi maba gwita muntu nkigose kondokere okwondokire mono ko ase studio kwana gojarinde relax bono kabisa na ndi manyanga nche romino tobike byabona se kwaboka koro naboka koro asakuru ku Ligoma Borabu Biamono Ligoma Borabu ese county ya Nyamira asimo bwatengo ko maite nengoko mo mpino gakuru kwengoko usema taribo naboiwa ngoko chiria nanje na twale to obote ngakango na nyikirete yemo ekiagera ngokeye igomwacha gite muna musyojeje bakarero mu amukiniri gakarekero kyo mwempi ayenko asabete ndego sa tuchietyo chike ayanje konye Yesu ndoli kana yeze ono Yesu yo kira tole bya bantu to kwa ngoko komangana kya ngoko data gozegare goko rande kwa mwere ni gosine bichu era kirire tinye ikerete tonye ikerete lakini era ngo chidwa timayiti turamanya bye mona sasa karibu wono wade wa Zakaria mwevi omoro kurwa Ligoma Sebastiano omoro kurwa Ligoma karibu sana Sebastiano wono karibu ase studio na ande yuwenga agana okobwa nenda koba Boetra aso minto join ikolenga join tari go itamonto za chinde ora ondoke nga join ganyira sebiranya biwakwa kana relax ona se sebiga karole aino mwana bu moro usainingo omoro ningasore omoro ntata yes tatomino tawo konyora bweka nole na mama kuru kuchena svitutu abo monsi no bale moyo bale ngora bakirule mbiyamona asenge choko konyora umusacho ngora bakira ndi mbiyamono yes abongora abachira roche injira ya moyo koro kinga kwa baletera manje kabisa ngwetwe kana ngora abole na maswali nyako ko baletera manje ngaki turaba people mangana atalia makongo ngote wikobe people ere kwate byumurugyo ngabono chira mama roche chira taroche usenza chinde ayo bakorere gasi ebe yokorabya ebe za chinde yo gwati chingo tigasinchiro maite na itutokorebe kakaduga ngakeka kuba chira roche turaba people kera konyentara aba people kwa baletera manje lakini wono no wato moto bora yani mbwate ngakia kuruko moto akuruku trusira ke muntu Biamono trusira kemto oino morugyo ai kwa monya to nyuma tumotara to mogana ai kwa monya to kuru Nyamira biamono sana mono relax kabisa pe omanyanga de studio le magana ndo bwati orado tv mogana unga na kyokinet karibu ase studio kamera nere onkineto ensebe kuru Ligoma no abo buri bane banderete gasome skuru ya Borabu School neli go mekoro kubarabu Borabu primary school yes karibu some school ya Borabu watira ugakora paka class na maite nyuma totara kore richimwe gatoka ende toko chikoenda class kiakenda bono ayegore richimwe ya moi watoto wanyale yes singite primary yes no nsomete ugakorera abo primary ile ngewe wegete njagite ku primary ngeka standard 8 awege standard ugakorera no ngite biamono sana bono ikiagara tenkwa gendera abebori abayiga sachinde okonyora kwabo kwabe toke gose ani go watigete twasengencho kwatsete tinga bono nanchina wene na beri kwato muna oyo minto meri mena de betanga incheketa sisano kinanyora kamusigo tinanyiro ko chiga bono na wene eskuru na igete gachako amangana ane ngaranga bono skuru tali yendo kiamana ikagera ngatiga
maite soja kama ngana osena yoko smeke Messi gosensa chinde kwa goli gosene pigipiga singe jo wati chiko chinyinge wakorera mangana gete ayo na mangana ke wacha gete bakakagara gute ngono na chagete kurigeria abana abasheke ngabaro barabaya ekatekta eka ngarambu ya bakangayikiranga che bakungwa bande nyumba class 9 njibono maite timaitira ngo chiyo chero mukungu nyumba munana kiyo chaka ekerore class 9 ayeno mumuromoke nza chinde gusokanya kwa bumini lebwa kwa ina abiro moneno akungu che school na salinja agete sikibwane sikibu ngwanga na lengo monene wote unga skipu and skipu je ngwanga na ali umwalimu no imwani bisinini na byakombeka skipu and skipu na birabi wane kona ika gocha igurunga cha mangana yo gutumani na abashike kanyoranga korande ibarua ni de chinguru na kora ibarua na nyaro chibese na abashike era banganja era bagwanja wana ku kaiti na bolo tinga wana ku pawere chia to chia chabere chinene paka okogenda maite nyomba na bogo itero nyomba bani kwanza chumna bona sumuro mitete nga ntoga ni timondo mochoyo otera motogo chaga to ne chiraza de oyo ni ngorega nakibona ya nyari kande bakoga choga de bakoga ikera asuku kani birenga rimne byo kero kwari class 9 sachinde bwatigiro oyo uri bago so gusetinga ntoga ni tyoga endelero kamana kwanga gosaye kwenyore bali mu bible bane mba maite nga ninchi ninde na baise ka baiga bible bane mba maite nga ninde na bakungwa babande ene turanga kora private njibieka ekera nache gutulika na nache kubatinga yaya amangana agerete nayo na lakini nyumotara atulika otige skuru kwa ona kigwachi otiga kwa ne skuru ontigete gachaga chibese chikangansira nganyoranga wikandi kichibese gera bantu abanganje ekero gwatiga ochaye kuri kichibesa maete nyumotara atiga abayibuli babwate nsema yabo bagokora muna abayibuli muna bono inyiso gwatero yetu atwara kormaga agote banga gwikara kongera abana baye arabaru no nyene school fees yegere bagenderere na ndagendere kunya kubasemia tato mino yuwateba taro chenga Stefanio yonaga netiagendere school baada ya class 9 osedege isanege kiwaso ibintu byao korabo na kwa biro musacha gwetinete na koreta matemu asingi yo yebyasale bibyana byo kora chikonda tina etabuya nere ne mugeti atu abuno moibori akangire kosi osone bikoro kosi osone bikoro to titachi waka na bese na ndi byo batabuli bogacha ngati angenda chikonda chirinji kokora obasogo ndabona chikonda chiri chao echekera konyora kwa ile sabasubati kwa ile sikwenu na bafungwa ndi na chinde lakini nyasaga ndio tuchiti obu atukera kwa private ngai yesa konyorete yesa anyorete na nyorete umuntu ukumbuli ngana ki numanya sogo chito manya sogoru ngamotebi unless onye kurumuko igona liora manya sogo chi maeta sogo chi lakini oda maeta sogo ono muna wacha bikoliko ma kwali ne gali waika chisamo chiria cha mabuko kuromo buko kwali na wacha abo yankoba birongo ya mate birongo ya go watiri mboko ikembu paka wacha otete gonde winga toma itia sikwaru na matete ngajuka oliuko omu akini no bomu uko enye kwale kogenda gochia sana wote winga waitire birongo waikira asagete na bukuigwa lakini aso ando chinga lisole lina nyoko boleti libode itamutangwa asole no manya aso kora kendo aso gochia to manya aso koru nenya alikane ngamukani number 1 ay kwa manyirenga obuire nai atomino kwateberia ta kwate mama mino kwate bangwa chite skuru lakini gotuma skip and nini to chieti kera kwarire goro monene waikire class ya gatano na gatatu
Zakaria Mwebi Omolo. Sebastian Mwebi Omolo. Okay. Piamono Sebastiano Mwebi Omolo gentonkera iga gwatebanga no manya so kora gentoki. No manya so gochia to manya so koru. Aha. Ngamute yae. Te kunyale kana ni lesio nya kurumu. Aha. Igenchire ndi kwa manyeta so korwa kwa manyeta so gocha tolimuko. Bono mwali nkia gotebeti kurwa. Bona lia cha na lia ante betinga na lia rueto boro libuae. Nkanyoranga ama NP njeno muko. Ekera ruo boro libuae bota chugu magwane. Nkanyora na inchi bibe byane na akorire mbisete. Nkabyuruki. Okamworokerie bibe bwakarete. Ngachakubya toreke masekemo asamalietae. Eskuru muna nare ngororo na kaire abanyaruka chibesa lakini tote video ndegose tote video ndemuna bono na tebe medio rimuna kwatigete tukisiko kana isiko tikana bora reteru ukagenda ugati nyomba cyaba swati bali bakorera bagaka nahore nawe ne bintu bine ebi sebe bikwale koro ndege ndokene ekero mu ntebe tayu inchiete ngamatebinga amaene no ekindeiga amangana ya wakwana na inje ninde ne bibe byane abasika abana abachite nyumba abakungu babande ninchite nyumba bono inwe to moneno nanya biransi bina amanyinga agante bi yesu kwabera nero gotebi tali nje bona gotebi tebi yesu ngauruke yesu ona akanyabira kasaba ugaruke yesu arakwabera agansi bina amanyinga kera kwaberete oyo iganere obete kiro lyo mutangani oyo ngakibona gwamuruka kwanyore tenchera akuru eneli unyari nere kwanyore tenchera eneli unyari nere agateba nga yekene Sefania ogutore kiro onyori ligeso aganko bakasabwe buri bandi akabatera umwana uyu mumanyete bagada aho yulwana bagateba imba amanyete akabateba no na mumu manyete da style yeri mukanye mumu manyete rero bintu bya chenshi ochenjire wabera umwana umuya bono lini kachaka kubaeresa mna konyensa ligete bakaja kumanyanga ngo akire nyoma bana libawe chakubura ngakumba umwana uyo muna tomo manyete dali bobnali na wabeza yari gocha ebese no yarenge gocha kona kwakale na chigocha no chi yarenge gocha kera tina ngo chiuleta ka aya lakini nande bale kukuboli kende kera kanyitura aba people bono ndinga batebinya bere aya na akorete na singi jaba swati abaiga na renge kwa chibese yes aya na ngo kora singi jaba kungu abande na bachite nyumba ingabere no moneno nyorire nyabiro nsibina abanyinga bonekera babetigo abana buwasa bitukwabera nyingene tinga nona basubati abaiga wateka watura abaiga kwa renge kogenda nyumba cyabo anye barabumba bwate challenge musacho yorende kama tenga ninkwerere ngakirande bona gontama ba kumitire ndinga ko batama abaswati abana chete mbale nabakaka babo bali moyo mangana ara makongo ukutali ochinyomba mangana atali makongo ono chemboli oyo mito chaeli abu kwale ko genda bwaji gusa chinyomba cyabana bona karoba igobono njirende kwale ko nyara kwanda ko basaba mabira na chete ngabasaba mabira bagatebana kikara barabumba itukiraga abu byasara byabira binga onchiete noyo ukombera kirori ngana na rule step enga uchiyende wachikombera kirori ngaenda ngabarosi ubugima nuri tuwasaliti nere yagera nje nanjire kumanya ngibi nebibe bangana ka kero mwako ngo tigiroro mukungwe bono umuswati we na chitenga mutebi nyabere ebibete biritu akwate nje naye tingo irorera yeso nyabiro usibire na manyi ngaye ngaruo ukaruo ogate abono mayaga tingo irana amangana bo muko gwatigire na tigire kurueli bono ngajiore kuruelio ngaji kera bono yekera mwanyora nanchira tagotebe tinkanisa kiagocha no nayo mwanyene timanyeti ukagenda ngaibono kuachito ugakorera abo kandi gusone bikoro tabya yaya koruabo ningira netengaswa ekwerende inka ngaswa ukora chigasi ekera natulika nari nabwate rukoboko n'abantu kanisa yenga kanisa nakwade begoro St John siria matundra kabwate na St John siria matundra Catholic bono ugasoko ganda St John's matundra Catholic inyoranga omusacho yigo kwanyorete nchira urweta warali bwaye nere St John's yari goche ere ni sidi yagochi SD yari goche akaroboro libwaye
ugatoleka ukagenda St John's ya matunda lero no uri St John's bono nkoenda uri kwara rwo rugo segwa igato gataba ncha bono nitolegete bono muna na tolegete na twita borori kurwa sori on twakore na chitenga rwo borori ngabate no mwambatisete na renge ne bibi na Yesu nturi unyabiro nsibiri na manyinga mbaita bite abandi bakana bate antu chitokororere basi bakabarinde abarindi bane wikiraiga abaruche ngamaene Yesu uri ontoreti handi ndete ikiaramba na mbarocha matunda yo gutoleka au yore gukwana nganto kororere inkiagenda ta korora ime yao ayemuna Sefania bona ndete Sebastian na roche amatunda yo amangana ari na motebeti gutoleka kaya bono nyomerete kera kera kwara gukora ibintu bindi au chawa pado nyomete imiyo musangerekano oga chora nganchemeri na chora nchebochobani na chorire bono ntengo tigana magarezi baka kwanchira watagenda busi ina tebeti abu bane ngani mbwate process yuko nyoma bana bagande binga tundubwate muchanda na basi bakabwatirinde e process chabune kubwatirwa ngabwatia aba bana bakaikera bagatebanga kurwagwa soko nyoma korunto taite komanyo bakaenda rinde bakabwatia kera baiko abagacha bakabwati procedure neta kirenga nyoma kwanya kwanibire gose wakorete chinguru cyase abantu abo bayisiko bono kwaringe nguru sachindora leta na kamore mbwate chingoko mbwate chimboli gone chingoko kwa bwate ne chimboli lakini ngomba kanyotara iki kwa tinda ikia ngachankaonia ngachinjinga leta imboli kurwe mboli kongo kora starlit mbwate chombebe gobona chombe chira chichago kwanyate kuira binde bya sumusangerekano ukabarunga bono Sefania ko bare people kiara bachi bakakikisa bakanyanga ibinde imbiro okanyoma ni anyoma kwetero musangerekano bonekere kwanyoma gwachaga musubati omayete iga ochire atamanyiti korumairaga nkwara temete kurara menyoka chise mogete ranyoro montre na matavinga oyona agachire nyoma gete chikora tindiro ayuko nyentara munyoma twakara tukubwatana nere nkamumanyinga njeno musariku na akabeire lakini wona Yesu ntori njeno umuntu chita bafungwa abandi nyumba na inde kegero borori ubu maita chaba nyoro gokuborwa abataba na chirike kibabo na murure to borori ubu yes akabwanje kagera kanganja nera karubu aye agante nere buna sarigete igatoka nga enamba plate ya na basariki babere bagwatanire abana basari kwa biro bagwatana bono eli etali musubati yo kwa watene kyakoro akoro kuturusira ke muntu go nanchira detenga nche Sefania nero mugakone anchango te ya bantu bari bago ikakirasi nane asa chinde kereba ikirasi kyatanu na gatatu na webulimba bwata marro sa chinde yo kubaira ase esukuru gosech college chinde chegoro nekereba bwato borori obuiga abebuli abaiga bange bali baganitiyo bali bana babo batiri na baro bashiko konyeka kwanyoranga abana aba bairanirense mbatageti kubwati muna abebuli bakubase nkiora batebe nje ndo nange ko batebi nkelinga abana amangana amaya mutwale aya mogonya gusanira na aya gweta kora asoma ebinde bimanya kurukurumaya injiko kiria abebuli babatebiri nganyiro kuirwa college para asoma ebinde bimanya kurumaya ngwa kaigurenga bagotungu kwa nabarenga kina tokagambini mobile tokagambini karugwa kinire genki kwaro riro chikyarenge kibisikia bisegete sege asinkwane yabagaka njena amanyetenga kinu kagambine ngamayanga angu kinaje ko babuya lakini bona nanyorire nga amangana na arega igabisekanete nga wikori gire chingo omaya konyora kyara tina asomete bemono Sefania go na kroiga certificate amazing voice of victory igatebanga ni garote chisemo chiria chia ligoma lakini ase kanisa kwa St John's dia matundura no ago shiriki na nina bwato mukungwa korokwa turusira ke muntu wasini nguna kende mnebe toki onsini na bana bane gatuk ayego kentorora gento kego kaingana inene nyamanga tawote abana bambara byo umwana no manana kuru kuchene bitutu
uyo kabira kuru Fred Nyanumba yes aha uyo ndakuru kwa James Avis aha Nima tenga aba ogaka bange mbali kumanya bana ba Marieta babo buya abundo chenga na mbaisto waika eweka waika sagete kwanyaraga Marieta antigarete somongina bona ndai dora mbeka buya abana baiga na baro ko basemi uri ngabono to ikasa na igete gosogote banga ngenda skuru tu ngenda skuru abana abangu baseminde na ande enkorora bube muno ekera bago paganitio gokonya kurua sende yatokanga no ene esabu mwana gocha gote inga ngorokerie esabu usinyuko motebinga igaro yansinya tina igete gocha igani komanya gochmo bono ne unga unankumba manya na yiti ngwete bae tani asena igete aha igenchene ndekera bako ile challenge na bukora ukore itinga onyendi nasomete kango nabo mwalimu bo mwana na sukache atwa igochi kwama na gotigara gukuna kwera umwasomo bwao bagotebanga waswali wanasema machuto ni mtukuja baadaye ino yemito Sefania bona ndage tokwana ninga neli molisa chinde asomo bwao na somo bwa bantu bandi bali chisemo chiria chia Ligoma na bali St John's ya matundura za chinde bara nyoro basemikuru asole aye muna Sefania mwebi ngana kiora batebi ngote baiga mulinda abana na ndo mwana karomoke muire buya ande kaba obosani nere egera gotebia yande abisekanete arache kumusali baadaye oigero mukonyera ubugima mapema kire kengio oyo Sefania okwana nchena ondo Edward awara ribo wibotambe kubatebe koletre minto o sponsor no minto joy inyoranga ntogenderete as mutinyego kabere emna tweke wiki ya kabere no minto Sefania mwebe twatikire koreta studio wiki yaeta ntwaleta yo minto Mary Menda kroiga studio tigatumira na se wiki gocha asaboro ribonde kroiga studio the amazing voice of victory kokogenda tukwane ribalia nande batevinga intu turi goitonde ntunabasani tore nande ga niribira ryo kariko goita tari ya mo sabeja sana ne aya